Lah situ nggak ngasih nada. A. Nah gitu aku ikut A. Ayo. Ya. A. A. Lagi Bang. A. A. Ya. A. A yang mana sih? Yang tadi. Maksudnya Aye, ada juga pacar Aye waktu itu yang nggak sampai mati. Gimana Tapi tuh? Palanya tinggal setengah. Wah. Ya setengah mah tinggal nungguin detik-detiknya aja. Gimana sih? Ya Bang, kalau kayak gitu Aye tambah cinta deh. Makanya gua gini. Gua protes banget sama Babe lu. Terus? Babe lu tuh nggak punya prinsip, nggak punya perasaan. Anaknya disukain, ya kan? Dia cinta. Emang bapak lu dari karet apa sih? Hei! Ini ada? Nggak maksud gue. Waduh, lu pacaran sama centeng kuburan. Hei, biar tahu diri. Iya tahu emang udah. Bang. Iya, pacaran sama anak orang kaya nggak pantas model lo, John. Bang, gimana sih? Katanya tadi berani. Kalau dia belum nyentak mah berani nih, nyentak duluan. Berani. Nggak apa-apa Bang, dia mah nggak apa-apa, cuma punya golok doang kok, nggak apa-apa. Jangan macem-macem lu, jangan macem-macem, gua gibas Ayo dong, lu. Bang. Gua semacam aja udah sebel, apalagi macem-macem. Lu nantangin gua belum tahu gua kali. Aduh, Tuh tuh kan. Bang, makanya. Tadi katanya berani, gimana sih? Lu Bukan centeng babe golok-golokan, ayam. bukan pisauan, John. Tuh. Bukan, Ayo dong, John. Bang. Oh. Macem-macem, gua tancap, John. Bang, jangan gitu dong. Tadi katanya berani. Ayo cepetan lawan. Lawan dulu. Di dada. Lawan. Balik, balik, pulang. Lot. Lu alot amat sih ya. Lot. Belum tahu gua kali. Gua tahu lu centeng, penjaga bos lu sendiri. Tapi Kurang, sorry, kurang ini. gua namanya pacaran sampai mati juga gua belain. Pulang, pulang. Kagak. Ayo. Apa? Udah, tar aja deh, tar aja deh. Ayo pulang dulu deh. Ayo takut sama dia. Makanya. Apa tuh? Iya. Jangan ribut, jangan bengong. Bawain kuis. Ini yang tadi nih, yang asal orang jelek nggak Pak boleh. Bolot, Pak Bolot bawain kuis. Ya, Bang Budek. Mawi, Mbak Mali, tolong bawain lemari orang. Melopis, melopis. Bawa kuis, gua bawa lemari orang kan maling gua mah. Nih, Coba, ini coba, enggak? Adanya kita di sini. Heeh. Denger nggak ngomong bos? Lah gua mau denger, lu yang denger kagak denger. Iya nggak? Apaan? Makanya ya, siapa saja kirim foto kemari kalau pengen dapat duit 500. Emang udah ada yang berapa foto kemari? Ya foto unik tuh. Tuh, fotonya tuh. Mana ini? Yang ngirim foto dapatnya 500 perak. Dari mana? Dari mana? Namanya? Namanya siapa? Namanya Suryaman. Dari mana dia tuh? Jalan Papandayan nomor 83 Garut. Oh, Jawa Barat. Iya. Tuh. Kalau Garut mah anu Jawa Barat. Lah emang siapa kata Jawa Tengah? Kan gua kata Jawa Barat. Garut, Garut Jawa Barat. Garut Sunda. Mata lu soek. Berarti kampungan Garut mah kampungan Jojon aslinya. Sekarang bacain kuis ayo. Ah. Tuh. Nih, makanya ketik kakak, salam kirim ke 6288. Terus? Ya enggak, gitu Kirim. makanya kirim fotonya kemarin. Oh gitu. Nah sekarang kita ajak Lot. Ya, acak. Ah. Itu diacak SMS-nya tuh. Oke, acak. Stop. Acak lagi. Udah ngacak lu. Halo Lot gitu. Halo. Halo. Halo, Po. Buset empok. Gola kocak, Bapak. Gola kocak. Mantap. Aduh betul. Dari siapa? Bukan. Pak Buset. Sujoko Tanjung Balai Karimun. 5.000 buat Bapak. 5.000 bukan 500.000. Mau tambah lagi, Pak? Tambahin lagi ya. Oh, oke. Oke, wah Pak Kolok mantap ini. Hadiahnya banyak nih. Wow, ini saya mah tiap detik ngasih hadiah. Pertanyaan mana, Dot? Pertanyaannya. Mana dia Lot? Pertanyaannya. Enggak. Tuh. Nih, Bos, pertanyaannya, Bos. Lu kayak maling Iya, lu. Iya, Bos, dah. Nih tuh, Tanya, pertanyaannya nih. Heeh. Ya. Kolak Peribahasa apa yang dimulai dengan makanan Lemper. lemper? Lemper-lemper pisang. Lemper-lemper pisang. B. B. Lemper batu. Lemper batu sembunyi tangan. Yang mana nih? A, lemper pisang. Ah. A. Jadi A lemper pisang. A, lemper pisang, Pak Kolok. Ah. Oke. Ternyata mendapat voucher 2 juta. Wah. Udah. Gua gurat loh. Apa, Bos? Udah noh. Ini anak di mana lobangnya sih, Lot? Tahu. Udah. Udah, yuk kita. Bukan gua doang main, lu kan dibayar juga. Gua juga tahu kalau gua dibayar. Ada. Lah iya main juga dong. Lu kejar penonton nyamperin di sana, no? Enak gua ngomong Males, Bang. Gua juga main, kan lu duluan. Gua menungguin aja. Nyampur aja tadi, kan lu sama sama gua. Ih, lain, enggak. Dia suruh main nonton. Lain, kalau gua mah lain, lu duluan di situ. Nah, Udah, gua biarin dia main ya, udah. Ayo. Dasar lu. Bang. Capek enggak? Bukan capek lagi, gua berteriak-teriak tadi, gua capek gua. Iya. Bang. Lagi awet banget budegnya ya, gua bingung. Bang, mau cerita-cerita nih. Cerita apa? Ntar malam kan ada komedi puter. Iya, benar. Nah, itu si Benjo yang nyanyinya Timlo. Benjo? Yang giginya panjang banget, no. Ya kan? Makanya dia sampai kasihan tuh makannya susah. Makanya. Nah, terus? Dia suaranya hilang, Bang. Waduh. Nah, nanti malam tuh dia mau ngadain kayak audisi vokal gitu. Nah, lu boleh aja ikutan. Kalau Ayo mau- ikutan. Gua dorong bener dah lah. Gua bantu dah. Bener. Abang juga dong. Hah? Abang juga ikutan. Gue kudu nyanyi dong ntar. Iya, ayo ajarin nyanyi deh coba ya. Coba, Nih coba. Bang ya, coba ya. Kalau misalnya ayah bilang ah gitu, Abang ya coba ya. Iya. Ya, coba kalau misalnya ayah bilang ah gitu, Abang Ikut. Iya. A Iya. gitu. Ya. A. Ayah dulu. Oh iya. Ngeduluin ya tadi ya. Abang kayak gitu dah. Bang, pakai nada dong. Lah situ nggak ngasih nada. A. Nah gitu aku ikut A. Ayo. Ya. A. A. Lagi Bang. A. A. Ya. A. A yang mana sih? Yang tadi. Yang itu. Abang suka begitu dah, bisanya orangnya. Ih. Aye kan sebel jadinya. Sebel sama babe aye. Bos. Sebel sama centengnya. Mati lu. Tahu nggak sih babe aye tuh biarin aja abang gebukin aja kalau berani. Bak, mulu lu. Lihat bos, dia lagi monyong. Lagi ngomong. Lagi ngomong. Dia lagi ngomong. Dia ada. Ya. Sini kamu. Sini. Dia pacaran bos. Iya, aku juga tahu. Bos, dia pacaran. Belain apa sih, Be? Dia ada. Jangan. Sama Jojon bos. Si Bot orang kata Sini, Bang, sini, Bang, sini, Bang, sini. Duh, ribet amat sini roknya. Berapa kali harus Bapak bicara kepada kamu, hah? Siapa bos? Lu nggak? Lu lagi ngomong apa? Bos ngomong sama saya. Bego bener lu pada. Main lah, kenapa sih? Kok bos? Apaan sih, Be? Kok? Ini bos, ya enggak? Gua ngomongnya sama anak gua, lu nggak pengaling-ngalingin. Sebenarnya saya udah berulang kali saya berkata, Bos. Alah, berulang kali Mengenai berkata. persoalan antara Jojon dan Pakai Melayu Denada. tinggi lagi. Saudara Jajan, Jojon. Hah, kamu kan orang susah kan? Ada apa Malia? Saya tidak mau punya menantu Lihat orang aja, susah. udah ngadep lagi. Ini anak udah nojol aja. Lu gak tahu nih. Ampun. Punya Rudi dari Kuaci nih. Benar-benar ini bocah. Buset. Pokoknya gua nggak setuju kalau lu pacaran sama gua. Kesatu gua orang kaya, lu orang susah. Ngapain? Lah, Tapi ini ayah anak otak. cinta.